Komuniści, obejmując władzę w Polsce, starali się, by w tak zwanym terenie mieć kogoś, kto byłby przysłowiowym kwiatkiem do kożucha. Tę rolę na Górnym Śląsku odegrać miał Jerzy Ziętek. Miał on przynajmniej częściowo uwiarygadniać nową władzę w oczach Ślązaków. Dla włodarzy Polski Ludowej, kształtującej się jeszcze wtedy, Górny Śląsk miał do odegrania bardzo istotną rolę. Miał być, jak później mówiono o Hucie Katowice, stalowym i, powiedzielibyśmy, węgielnym kamieniem Polski Ludowej, stalowym fundamentem, węgielnym kamieniem Polski Ludowej, zarówno mówiąc metaforycznie, jak i traktując rzecz dosłownie. Miejscowa ludność potraktowana została co najmniej instrumentalnie. Pierwszym widomym sygnałem braku zaufania nowych rządzących było odebranie Śląskowi autonomii przyznanej przez Sejm Rzeczpospolitej u zarania II RP w 1920 roku. Od tej pory Śląsk w sensie gospodarczym i politycznym podporządkowany był całkowicie centralistycznej władzy w Warszawie. Rychło propaganda Polski Ludowej zwróciła uwagę na ludzi, którzy swą pracowitością, zaangażowaniem przekraczali tak zwane normy. Wymienię tu dwa nazwiska. Wincentego Pstrowskiego, nie było narodowitym Ślązakiem, był to reemigrant z Francji, który rzucił hasło tak zwanego socjalistycznego współzawodnictwa pracy. Te sukcesy nie byłyby możliwe, gdyby nie mistyfikacja polegająca na przedłużeniu czasu pracy, na robieniu czy ustawianiu całych brygad na dole pod jedną osobę, aby można było w ówczesnych mass mediach z triumfem ogłosić przekroczenie o 200, 300, 500% normy wydobycia węgla. Jednocześnie rzecz charakterystyczna. Wraz z wzrostem produkcji w hutach, kopalniach śląskich nie szedł w parze rozwój infrastruktury, tak mieszkaniowej, komunikacyjnej. Pod tym względem na Śląsku nie zmieniło się nic od 1945 roku, ba, w niektórych dziedzinach obserwowaliśmy nawet pewien regres. Od początku regionowi temu skąpiono środków na rozwój szeroko rozumianej edukacji i kultury. Jedyną wyższą uczelnią, która posiadała pełnię praw akademickich od 1945 roku, była Politechnika Śląska. Dopiero w parę lat później utworzono Akademię Medyczną w Zabrzu-Rokietnicy, ale o uniwersytecie mowy na razie być nie mogło. Śląsk i Ślązaków traktowano jak region prostych ludzi. Nawet hasła propagandy nie były zbyt wyszukane. Nie wszystkie slogany były układane przez inteligentnych speców od propagandy. Niektóre rozbawiały. Takie na przykład jak syjoniści do Syjamu. Tyle tylko, że te hasła prowadziły do śmierci wielu tysięcy osób. Ale cóż, jak powiedział towarzysz Stalin, jedna śmierć to tragedia, milion to statystyka. O niemieckiej inteligencji na Śląsku nie wspominano. O tym wspominać nie wolno, bo postrzeganym się było, że się sprzyja propagandzie tej zachodniej, imperialistycznej. To próbowała ta propaganda komunistyczna zdławić. Ale że przetrwało, to znaczy, że było bardzo silne. Wielu Ślązaków porównywało swój region z analogicznym regionem Niemczech. Mam na myśli Zagłębie Rury.
pozwolę sobie zauważyć, że w 1945 roku Śląsk i Zagłębie Rury były mniej więcej na tym samym poziomie rozwoju ekonomicznego. A należy w tym momencie dodać, że Zagłębie Rury w dużej części zniszczone było alianckimi nalotami bombowymi. Śląsk nie musiał się w zasadzie po II wojnie światowej odbudowywać. Taki dysonans spowodował u autochtonicznej ludności śląskiej tak zwaną wewnętrzną emigrację. I ta podwójność u tych ludzi bardzo spontanicznie, bardzo często była widoczna wszędzie. Bo troszkę byli, można powiedzieć, tak steroryzowani, zastraszeni. Wiadomo, że jeszcze w tych pierwszych latach PRL-u istniały te urzędy bezpieczeństwa. Jeszcze to wszystko, ta inwigilacja ciągła. Potem może mniej w okresie od Wilży po Gomułkowskiej, ale jednak z różnym natężeniem pojawiała się. Niespodziewanie w roku 1988 propaganda PRL przestała dyskredytować wszystko to, co śląskie i niemieckie na Śląsku. Przyczyna tego stanu rzeczy była bardzo prosta. Wydaje się, że przyczyna była w gruncie rzeczy prozaiczna. Otóż po wprowadzeniu stanu wojennego mamy do czynienia z masowym eksodusem Ślązaków do Republiki Federalnej Niemiec. Bodaj jeszcze większy, choć statystyk nic nie robił niż w okresie tak zwanego łączenia rodzin z połowy lat 70. minionego stulecia. Skoro więc na Górnym i na Dolnym Śląsku zanotowano dramatyczny odpływ ludności, to należało obywateli jakoś w kraju zatrzymać. Jak? Wszystkimi dostępnymi sposobami. Również tymi, które jeszcze kilka lat temu wydawały się nie do pomyślenia. Ślązacy, może i lekceważeni, byli jednak zbyt dużą częścią załóg w kopalniach, hutach i innych kluczowych przedsiębiorstwach, by, gdyby doszło do masowego eksodusu, nie wywołać określonych gospodarczych perturbacji. Zapewne jest jeszcze jedna przyczyna zwrotu w propagandzie PRL. Ekipie Wojciecha Jaruzelskiego można wiele zarzucić, ale nie to, że byli ludźmi inteligentnymi. I w roku 1988 charakteryzowali się już bardzo trzeźwym osądem świata. Ja myślę, że od tego czasu się zaczyna takie właśnie wyciszanie tego. Związane to było właśnie z tym, że Polska nawet socjalistyczna musiała się liczyć, zaciągając tyle kredytów na Zachodzie, pod względem gospodarczym troszkę uzależniona już. Do dziś zresztą powtarza się często nieprawdziwe opinie na temat śląskiej historii. Ja sądzę, że to nie wynika z jakiegoś, można powiedzieć, odgórnego sterowania, ale z niewiedzy. Czegoś człowiek o czymś nie wie, to też tego nie zauważa. Myślę, że to w tym tkwi ten sens. Propaganda PRL przedstawiała historię Śląska w krzywym zwierciadle. Od 1944 roku aż do roku 1989 niewiele padło prawdziwych słów. Miejmy nadzieję, że teraz, 20 lat po upadku komunizmu, nareszcie uległo to zmianie.